100. jubilarni Roland Garros. Kad smo došli na terene, pustili su baloni, u zagrijavanju mislim da nisam 2 loptice pogodila, znači svaku sam pukla s okvirom i mislim si ako ovo bude ovako, ovo će biti 6:0 u pol sata, zemlja otvori se, idemo. Znači, mora biti stvarno velika ljubav, jer odricanja su velika, pogotovo u individualnom sportu, ti si stalno sam. Da. Tenis je možda jedini sport koji nema onaj off season, jer kako sezona završi, pogotovo ako je dobra, ti već krećeš u drugu sezonu. Tu je znači pokojni Matthew Perry s kojim smo i zajedno bili. Sam ja upoznao, to je meni bilo čudno. I koji je bio moj drag prijatelj. Bilo je zanimljivih situacija. Evo moj današnji prijatelj Arnon Milchan, koji je inače vlasnik Regency filmske produkcije i osvojio puno Oscara i jedan od prvih filmova mu je bio Pretty Woman, Lijepa žena. On bi me svake godine za rođendan pitao i šta bi ove godine? Ja kažem pa ove godine bi mogla s DiCapriom na večeru. Meni je ovo rođendanski poklon. Ja imam večeru s DiCaprio. Dobrodošli u novu epizodu 2. sezone Infinity podcasta. Drago nam je da smo opet tu, pred vama i evo, veselimo se jednom jako interesantnom podcastu danas i meni jedna posebna gošća koju znam već pola svog života sigurno. Ona mi je i velika prijateljica, a i naravno znamo se i kroz sport, pa evo čak se znamo nešto malo i kroz estetiku, to ćemo sve danas pričati. I prije nego što zapravo predstavim našu današnju gošću, da vas podsjetim, subscribeajte, pratite nas, lajkajte. Imamo puno dobrog kontenta, puno odličnih podcasta, imali smo ih u prošloj sezoni jako puno dobrih, dolaze još mnogi fenomenalni gosti, imamo mi Instagram, imamo Facebook, sve vi to zapratite jer za vas dolazi puno interesantnih intervjua. Ali evo za danas predstavio bi najveću tenisačicu, hrvatsku tenisačicu svih vremena, po meni najtalentiraniju tenisačicu svih vremena u svijetu. Sa malo sreće mogla je osvojiti još puno toga više, ali osvojila je jedan Grand Slam. Iva Majoli, dobrodošla u naš Infinity podcast. Hvala ti što si nam došla. Pa evo... hvala što me imate. Hvala ti. Znam da si posebno doputovala iz Milana, baš da budeš na podcastu, to jako cijenimo i puno hvala za to. Pa evo, ajmo odmah sa prvim pitanjem, a to je... si spremna? Hoćeš moći odgovarati? Nadam se, prošlo je neko vrijeme od podcasta, od intervjua, tako dajmo vidjeti kako stojimo. I baš smo pričali ti u ofu ranije da je zapravo tebi i meni čak lakše na engleskom pričati, jel tako? Jer ti si u životu više na engleskom odgovarala pitanje. Pa mislim za cijelo vrijeme karijere nekako uvijek daješ intervjue na engleskom i puno riječi bi ti zafalilo dok bi davao intervju na hrvatskom, ali ajmo reći prošlo je dugo vremena od mojih intervjua na engleskom, pa sam se sad navikla malo i na hrvatski. Nisi ti tak dugo u penziji. Sjećam se tvog zadnjeg Wimbledona na kojem sam ja bio. Moj coach si bio tada. Bio sam tvoj coach. Ovo nije bio u planu s našim pitanjima, ali zato mora biti spontano. Evo da se pohvalim, ja sam bio Ivin coach, jer zapravo bio sam na njezinom zadnjem Wimbledonskom singlu protiv Čande Rubin, jel tak? I onda je ostala u Dublu i svi su nekako morali otići u Zagreb. I tvoj brat... Svi su morali, svi su me ostavili. Svi su jedino ja nisam, bio sam mladi doktor tada, ne tak mladi, nije to tako davno, i onda sam je na doublesu ostao i prvu ste rundu prošli, čak sam ja vikao neke kao savjete, luđak, ja Grand Slam pobjednici govorim nekakve savjete, i onda su u drugom ili trećoj rundi, više se ne sjećam, druga, treća oko 2 runde ste prošle, ja mislim, i to je bio zadnji Wimbledon. I tad sam upoznao kroz tebe Chandlera iz Friendsa i Sergio Garciju i razne ljude. To su bili divna vremena. Lijepa vremena su bila. Lijepa vremena. Pa daj nam ti baš reci malo kronološki kako si uopće ušlo u profesionalni sport, kako se uopće to desilo, kako je to išlo i kako je izgledao zapravo tvoj nikakav izlazak iz tog profesionalnog sporta. Pa evo, malo nam samo ukratko opiši kako je to sve bilo. Čekaj da se prisjetim koliko je vremena prošlo. Pa krenula sam sa nekih 6-7 godina, što ajmo reći je već dosta kasno za tenis. Dvoumila sam se između klizanja i tenisa, jer sam obožavala klizanje i čak sam jedan prvi period išla stalno nakon teniskih treninga na klizanje i dvoumila se šta mi je bolje, šta nije, ali kako imam, to jest uvijek starijeg brata i sestru koji su također igrali generacije Ivaniševića u bivšoj Jugoslaviji i to, i nekako je bilo ajde idem probati i krenula sam na mladosti. Imala sam divnog trenera Miću Devića, uz njega sam zapravo zavolila tenis. S njim je sve krenulo i provodila sam cijele dane na terenima, svaki slobodan
trenutak i zapravo uz njega zavolila taj sport i odlučila se krenuti u teniskom smjeru. Dosta brzo su tu krenuli i dobri rezultati, dosta brzo su me menadžeri krenuli pratiti i onda sam sa 12 godina osvojila Europsko prvenstvo do 14 i tad ja AMG-u sam zapela za oko. AMG je inače jedna od najjačih sportskih agencija, možda i u svijetu tenisa i drugih sportova i manekenstva i tako dalje. I kako su kod nas krenula ratna vremena, ajmo reći, situacija nije bila najbajnija. Odluka je bila da se ode na Floridu. I tamo sam nekako provela cijelo svoje djetinjstvo, trenirala kod Nick Bolletierija i imala najbolje moguće uvjete koje su mi trebali za uspjeh u tenisu. Sigurno da je tu bilo omogućeno i dosta val karti, što je za svakog mladog igrača najbitnije. I dosta brzo sam se probila u vrh, ajmo reći, svjetskog tenisa i tad je nekako sve krenulo. And the rest is history. The rest is history. Nije bilo lako, mislim, naš pokojni predsjednik Franjo je stvarno i meni i Goranu i svim sportašima dosta olakšao sve to. Imali smo nekako i diplomatske statuse i nije bilo lako s vizama po cijelom svijetu i nekako se svi sprijateljili i ostali evo do zadnjih dana prijatelji i ono puno lijepih sjećanja o tim godinama. Fantastično, da. I evo, ja se sjećam, tad se još nismo poznali, makar sam ja o tebi puno čuo preko i moje familije, moga tate i preko Mimija, o tebi i tako dalje. I naravno gledao sam te iz Londona kada si protiv Martine Hingis osvojila Roland Garros. Koji je to bio osjećaj? Pa, vjerovatno nerealan u tom trenutku. Imala sam dobar skor sa Hingis i volila sam igrat protiv nje, ali ona je u tom trenu imala 37-0, nije ni jedan meč izgubila u toj godini. Da, a meni je malo na tom putu pomogla Steffi Graf, koju ja nikad nisam, možda jedina igračica u prvih 10 kojih ja nisam pobjedila. A ona je izgubila od Amande Kucer u to vrijeme i nekako sam tu vidjela svoju priliku da idem do finala. Naravno, nisam razmišljala previše o pobjedi jer je Martina definitivno bila favorit. Grafica je bila u tvom dijelu ždrijeba. Grafica je bila u mom dijelu ždrijeba, izgubila je u četvrtfinalu od Amande Kucer i tu se nekako i Amandi i meni otvorio put za finale i to je bio jedan od ružnih mečeva između Amande i mene. 7-6 treći, isposvađala se sa cijelim timom, pol njih otišlo s tribine, tenzije i nekako uspjela dobiti taj meč i praktički protiv Hingis u finalu osjećala sam se da nemam šta izgubiti i nisam imala nikakav pritisak, ali sam imala ogromnu tremu i bio je 100. jubilarni Roland Garros. Kad smo došli na terene, pustili su balon i u zagrijavanju mislim da nisam 2 loptice pogodila, znači svaku sam pukla s okvirom i mislim si ako ovo bude ovako, ovo će biti 6-0 u pol sata, zemlja otvori se, idemo. Međutim, nekako sam se uspjela fokusirati samo na lopticu i izbaciti sve ostalo i na kraju je bio najbolji meč turnira. Ponos Hrvatske, to je 97. 2 godine nakon što je Hrvatska zapravo, što je rat u Hrvatskoj zapravo stao. Znam, svi smo bili ponosni, nakon toga i 98. svi naši nogometaši, Goran 2001. Goran bio 2001. I to je stvarno, zapravo tvoj je prvi najveći sportski rezultat, ne zapravo košarkaši, jel da, na olimpijskim igrama. Da, mislim da je košarka bila prije mene. Ma čudesno, ja s velim ti gledao to u Londonu, uživao. Da li ti si prije toga osvajala dosta turnira, onaj u Njemačkoj? Osvojila sam dosta turnira prije Roland Garrosa i nekako su sve bila dobra finala, da li protiv Hingis, da li protiv Sabatini, Pierce, Novotne. Porsche je bio, još nisam imala vozačku, i dobila sam Sabatini u finalu i kad su doveli auto na teren, bio je u brzini, ja sam dala ključ i auto je krenuo i nisam znala šta raditi jer nisam još imala evropsku vozačku, imala sam američku, ali na automatik. I sljedeći dan naslovnica Bilta, dobro, prostit ćemo, još nema vozačka. Bilo je. Tako da je bilo već situacija, ali dobro, ništa nije ko Grand Slam, naravno. Nije. Da li se tebi život nakon tog Grand Slama dosta promijenio i na koji način? Je, sigurno. Pa na način da jednostavno puno stvari je postalo, neću reći bitni, ali distrakcija. I zato ja uvijek nekako kažem, u sportu ima šampiona
koji su, ajmo reći, Federer, Serena, Djokovic, Nadal, koji mogu držati i rezultate i nositi se sa svim stvarima koji idu uz to. Onda imamo šampione gdje smatram i sebe, koji jesu u vrhu, ali koji ipak te sve stvari bi im unijele jednu vrstu i smetnji, i distrakcije. I to nije uopće stvar manje treninga, nego jednostavno čim ti fokus malo pobjegne, već je... A svi su underdog i svi žele zapravo dio tebe. Tako da to je zapravo jako težak dio sporta i pogotovo individualnog sporta. Da. I tu moraš biti nevjerovatno mentalno jaka i vjerovatno još nešto ekstra. I tu se puno igrača pogubi jer ti si tinejdžer i preko noći ti je cijeli svijet dostupan. Znači, ali doslovce cijeli svijet. Pogotovo tenis koji je popularan sport i puno ga ljudi prati od celebritija do biznismena do svega. Znači, svi u sekundi žele dio tebe, a ti si praktički dijete. Da, to je teško. Mislim, sportska psihologija je strašno bitna. Ja sam, kao što znaš, u tom futsal Dinamu, gdje to gledamo svaki dan, psihologija, ali upravo si, u individualnim sportovima je još bitnija. Ja često kažem, možda je to kontroverzno, da ja uopće ne mislim da je po samom tenisu Novak Djokovic GOAT ili greatest of all time, makar je po rezultatima, ponajviše zbog njegove jake glave, psihologije. Da. I ja sam uvjeren, i to je i Goran za tebe, ja mislim, rekao, da ti, jako si lijepo to sad opisala. Ljudi su znali biti, po meni, puno prekritični nekad kad su opisivali zašto ti nisi osvojila više Grand Slamova. Si bila mlada cura. Koliko si imala godina? 19. Mlada cura koja sad to trebala nekak hendlat. I to si dobro rekla. Nismo svi građani da psihološki možemo to podnijesti. Pa je, mislim da tek igrači kad se razvijaju shvate šta znači uopće osvojiti bilo kakav turnir, a kamoli Grand Slam. Tako da shvate koliko je to uspjeh. A naravno sve što je iznad i više, opet kažem, to je opet neka druga sfera. Za mene Novak Djokovic nije normalan čovjek. Znači, on je ja uvijek kažem s druge planete, jer sigurno. To što oni svi rade, to je jednostavno nevjerovatno. On kod da došao s druge planete. A ne tu balkanske planete neke, ali... Ali ima nešto vjerovatno u tome, ali da, ima on je stvarno... Neki prkos njegov. Da, ima sigurno. Što zapravo čini... Šta neko mora imati? Zapravo smo se sad dotakli toga. Koji su elementi što neko mora da postane vrhunski sportaš, da osvoji Grand Slam, da osvoji svjetsko prvenstvo, olimpijsko zlato? Zapravo prvo je ljubav za sportom. Mislim, ljubav prema bilo čemu. Evo, mislim, ti gleda i sebe i bio si vani i vratio si se i koliko si ljubav i želju i volju imao izgraditi nešto u svojoj domovini i nije lako. Znači, mora biti stvarno velika ljubav jer odricanja su velika, pogotovo u individualnom sportu. Ti si stalno sam. Tenis je možda jedini sport koji nema onaj off season, jer kako sezona završi, pogotovo ako je dobra, ti već krećeš u drugu sezonu. I nije lako. Nije lako, znači mora biti tako velika ljubav i onda se mora posložiti i sreća, i znanje, i rad, i sve skupa da bi se došlo do jednog najvišeg nivoa. Sad, svako ima svoj nivo. Nekom je nivo 5, nekom je 1, nekom je 50, nekom je 100. Znači, bitno je dati svoj maksimum i onda mislim da možeš biti sam sa sobom zadovoljan i reći ok, dao sam sve od sebe. Možda kontroverzno pitanje. Da li je strogi roditelj bitan? Znamo priču Jeleni Dokić, znamo priče o našoj, kako se zove, da sam zaboravio. Mirjani, znamo pa čak i hollywoodski film se snimio o Sereninom i Venus tati. Da li taj nekakav skoro malo ludi jaki roditelj bitan u tome da gura to dijete kad ima te sve distrakcije od tiničarskim godinama? Je, sigurno. Pogotovo kod ženske djece. Naravno tu puno roditelja pređe tu granicu i možda puno roditelja liječi neki svoj ego preko djece. Da. To smo vidjeli u puno slučajeva. Za mene se uvijek govorilo joj trebaju više stisnuti, ali ja sam takav karakter kakav jesam. Da li bi napravila više? Ne zna se. Da li bi možda napravila manje? Znači, ja sam morala imati dio svoje slobode. To je puno manje nego što se uvijek znalo reći, Iva voli izaći. Naravno, tinejdžer si i kad me nema 3 mjeseca, sigurno ću jedan dan izaći sa prijateljima. Ali nije lako. Nije lako i sve je to jedan veliko odricanje.
Kako Iva lijepo priča. Šta kaže da dugo nije dala intervju? Ko da ide? A evo imam i dobrog hosta, kako bi rekla, pa evo sve jedno vuče drugo. Reci mi o ozljedama. Da li si, pa možemo se čovjek već tu dotaknut krvne plazme. Da. U našem Infinity podcastu volimo nekad spomenuti estetske zahvate, makar je tvoja karijera i tvoje postignuća su toliko bitna i velika da je tako lijepo pričati o tome. Vjerujem da će našim gledateljima biti jako interesantno. Ne znam kad si zadnji puta dala ovako lijep intervju. Nisam dugo. Nisi dugo, evo, pa će, ekskluziva. Evo ga. Krvna plazma je recimo nešto čim sportaši često liječe ozljede. Znam da Ivica Kostelić recimo se dosta prolongirao svoju karijeru kroz to. Da li si ti imala što ozljeda? Da li su te zaobišle? I ako nisu, da li su te u kojem dijelu karijere malo i... Pa velik dio karijere sam imala sreću, ali sreća i dobar rad, imala sam i dobar tim i tu je bio i Miljenko Rak za kondicioni dio i nekako i cijela i taj tim u Americi. Ali na kraju jedan od većih razloga zašto sam i prekinula karijeru je bila ozljeda ramena, operacija tog ramena, puno vremena provedeno po doktorima i ono se nikad nije vratilo na staro rame i onda to pređe iz agonije, depresija i više ti to nije gušti i moraš donijeti tu odluku i naravno ja sam imala nepunih 29 godina kad sam prekinula, makar karijera je počela isto rano, s 14 profi, puno karijera. Prije još ovo sve ostalo, ali teško je i ali opet kažem, šta je tu je? Znači, možda je tako moralo biti. Možda je bilo vrijeme za obitelj, za dijete, za malu Miju koju ti znaš na kraju, koja je već sad velika. Sad je velika Mija. Isto je bila talentirani tenisač. Isto je bila talentirani tenisač, ali evo, to što smo rekli, uz svakog mladog sportaša stvarno treba zajednica, treba jaka obitelj, treba ono... Mi u to vrijeme to nismo imali, ja sam i rekla, gle Mija, ja sam sebe izgradila kao osoba, ja ne moram preko tebe ništa, nije lako, ja putujem puno, moj posao je kakav je. I jednostavno u jednom trenu smo donijeli odluku da se posveti školi, da krenu u jednom drugom smjeru, uvijek će rekreativno igrati tenis i na kraju vidim da je zadovoljna i kaže ona kad gleda neki film ili Donu ili neke od igrača s kojima je dobra, joj mogla sam, onda kažem, ma na šta? I ovako je dobro, kažem na šta Mija? Je, i ovako je dobro jer sve je dobro kad sve dobro ide, ali ja gledam kroz te curice i stvarno sa Donom Vekić i sa Anom Konjuk, sa njima sam prošla, ajmo reći, od djetinjstva do danas puno toga. I sve one prolaze dosta ozljeda, ali tako? I prolaze ozljede. I Borna Ćorić isto tako. Da, i putovanja, i uspone, i padove, i teške trenutke, i nije lako, tako da stvarno je teško. Mislim, teško je ono što smo rekli u startu, treba biti ogromna ljubav i želja i volja za svim tim, pogotovo opet u individualnom sportu. I u sportu, grupnom, ali individualan pogotovo. To me zapravo dosta lijepo dovelo do idućeg pitanja koje sam pripremio, a to je da li je ženama u sportu, pogotovo individualnom sportu, se teže probiti nego muškarcima i da li ti vidiš, možda opet kontroverzno pitanje, ima tih kontroverza u tenisu gdje je prize money manji za žene, da igraju manje setova, da bi trebali možda i one na 5 setova igrati. Daj mi malo kakvih par odgovora na ta skoro 3 pitanja koje sam ti postavio. Pa evo ovako, što se tiče da li je ženama teže, sigurno im je teže. Pogotovo kad dođu u neke godine, kad tu krenu i prve ljubavi. I sigurno je nekako normalnije da muški igrač pod normalno dovede curu, pa onda možda i supruga postane, imaju dijete i da svi zajedno putuju, dok je curama to skoro nemoguće. Sad je, par cura se vraćalo nakon poroda i lijepo ih je vidjeti. Prije to nije bilo takva situacija, sad je, što je super, ali je teže. Teže je zavoditi jedan normalan život i zato smatram da je curama puno još teže u svemu tome. Da. U svugdje, ja vidim i tu kod nas u poliklinici, cure koje baš jako vole tu raditi, karijera im raste, žele napredovati ovdje, onda... Borba je, te trčiš na 2 dana s turnira da bi se možda s nekim vidio, pa juriš opet nazad, pa da li je to bilo dobro, pa opet se izmoriš, znači nije lako. Što se tiče prize money-a, ajmo reći da se to sad jako približilo muškarcima. Super. Grand Slamovi su izjednačili prize money. A jesu, znači, svi su to napravili i genijalno za ženski tenis. Super.
ženske sigurno ne mogu igrati 5 setova, 4 setova i to, ali nekako žene mogu odraditi svoj maksimum. Ipak žensko tijelo je drugčije od muškog tijela. Ostali turniri još uvijek je prize money manji, ali ajmo reći približava se i neki je plan u skoroj budućnosti da ima što više zajedničkih turnira i da prize money bude equal. Super. Čekaj, treće sam pitanje zaboravila. Sve si pokrila. Sve si pokrila. Iskustvo. Apsolutno. Da je Serena, kada je bila, pitanje sam usput ću ubaciti, kada već pričamo o toj razlici muški, ženski i tako, Serena kada je bila na vrhu svoje karijere, ajmo reći da ona možda najveći tenisač zadnjih 15 godina, bi rekla? Pa je, sigurno. Nakon Steffi Graf i prije tog, nakon Martina. Da li ona mogla top 100 tenisača muške dobiti? Ne, i bio je čak jedan meč između nje i ne mogu se sjetiti imena tog Njemca, jednog igrača. On je bio 200 i neki u to vrijeme. I mislim da je bilo 6-1, 6-2 za njega. Da, znači prevelika je razlika, nema šanse. Da. Znači čak top 500 igrača vjerojatno može dobiti. Možda može, ali u principu može nekoga dobiti, nema. I kak ti sad život ide? Usporedi mi tvoj lifestyle i svakodnevni ili jedan mjesec sada i kad si bila tenisač. Jel to je velika razlika? Ogromna. Dok si tenisač, svaki tjedan si, ajmo reći, u drugom gradu, na drugom kontinentu skoro, ne znaš ni di si više na kraju dana, jednostavno dođeš, probudiš se, otreniraš, ideš dalje. Znači, nema nekog života, ljudi vide puno glamura u tenisu i ja ću reći, ima ga tu i tamo, ajmo reći od cijele godine jedno 10-15 dana kad odeš ili na Oscara ili rekla sam vrti se uvijek neki taj jet set oko takvih sportova, ali tog je minimalno. Znači u principu si sam sa svojim timom, ideš iz grada u grad, iz zemlje u zemlju i to ajmo reći to. Tu sve staje do kraja sezone gdje onda svako ode di hoće, da li neki kratak godišnji, da li neko želi ostati kući s prijateljima i onda već kreću pripreme. I to je baš bubble i zapravo jako se teško onda naučiti na neki, pričali smo neki dan ti o tome, i s Donom sam pričao o tome, ti kad izađeš s tog babla, teško ti sad, ne znam, neke tenisače su to napravile, sad samo odmah familija, doma sam, pa si otišao, vi zapravo nastavite putova dosta i igrat. Nama je bubble normala, a to zapravo nije normala, to je naš normalan život dok igramo i mi živimo u tom bubblu, a kad mi izađemo iz te naše normale u svijet, mi smo pogubljeni i zato hrpa nas i proba neke stvari i uspiješ i neke loše stvari napraviš, ali ja kažem to je život i život je u jednu ruku igra gdje imaš i uspone i padove i kroz sport smo se naučili dizati i ja tako i smatram svoj život. Znači, bilo je genijalnih trenutaka, bilo je loših trenutaka. Meni je drago da sam na kraju dana, možda neke stvari učiš na teškim greškama, ali mi je drago, ostane to tvoje. Nikog ne zezneš sebi, zapravo najviše zezneš sebe. Tako da ja smatram da i dalje ko zna što slijedi. Sigurno hrpa i uspona i padova i zanimljivih stvari, jednostavno nikad nam nije dosadno. Što se tiče mog sadašnjeg života, mislim da je dosta onako dosadan, u što puno radim i ostala sam i dalje puno u tenisu. I radim. Treniraš svaki dan? Ne, što se tiče treninga ne, ali puno radim, direktorica sam Hopman Kupa kojeg smo Ivanišević i ja osvojili. To je sad turnir koji se održava u Nici, vidjet ćemo da li ćemo iz godine u godinu mijenjati lokacije. Znači aktivna sam, puno pomažem našim curama i dečkima sa turnirima, sa valkartama, sa svim, ali što se tiče mog privatnog života, znači on je onako miran, dosadan, uvijek me pitaju ljudi, nigdje te nema, ne ideš na nikakve manifestacije, nikakve evente. Jednostavno, mislim, nekako smatram prvo i za intervjue. Meni je ovo super sad zanimljivo i ti si mi prijatelj prvo i praktički smo ko obitelj, ali kad nema šta za reći, mislim, nemam se šta ni nametati, a i nije to moj neki stil. Hrpa mojih prijatelja, Janice, Blanke i te moje neke generacije, svi smo krenuli u svom smjeru i sad je svijet na mladima i neko oni izlaze i slikaju se i daju intervjue. Tako je. U partijima razno. Evo, ti si ozbiljna žena, živiš u Italiji, u prekrasnom si braku i ono što ljudi stvarno za tebe ne znaju, a znaju, a i ne znaju. Ljudi kad pričaju o tebi, znaš kakvi su naši mediji, ljudi vole i kritizirati. Ja sam u medijima,
ko da sam ne znam šta, ali onda kad me ljudi upoznaju zapravo vide da sam skroz drugčija osoba. Ja to ljudima i kažem, kad sam čuo neke gluposti iz prošlosti, se sjeća nešto iz medija, ali vi ne znate koja je to žena i evo, mogla bi nam prije nego što krenemo u drugi dio ovog podcasta, bi nam mogla ispričati, možda to ćete sad pitati, ali ono što bi ja stvarno za tebe i ti reći, ti se stvarno upoznala sve svjetske vođe, svima si bila simpatična, draga, ti si postija Hopman Cup, si spomenula mnoge druge ogromne projekte koje ti vodiš i bile ste što involvirani sa novim Davis Cupom, jel tako, i novim formatom. Ljudi ni ne znaju šta ti sve radiš, da su ljudi ko George W. Bush i Tony Blair i Richard Branson, to su ljudi s kojima si ti provodila vrijeme, igrala tenis, koji su, ti si pokojnog Franju Tuđmana i spomenula, a ljudi stvarno ne znaju koga si ti se upoznala, koliko tebe ljudi doživljavaju koji stvarno ni u svjetskom ženom i osobom. Pa mi ispričaj iz tog svjetskog svijeta, prije što pređemo na drugi, možda malo estetski dio Longevity podcasta, da li neku možda najinteresantniju priču koja te kroz tenis, neko upoznavanje ili neku bizarnu priču, nešto što se onako ludo desilo, mislim, ako se ne sjetiš ne brini, ili možda nekog kog si upoznala, nekog velikog vođu svjetskog, ne znam, evo. Pa znaš šta, evo što si ti rekao, ja stvarno, meni uvijek kažu šta ne daš kontru novinarima, šta nešto ne pričaš o sebi više. Nisam tip koji se hvalim sa svojim poznanstvima i sa stvarima koje sam prošla van tenisa. I evo, i ti to znaš. I bilo je tu puno poznanstava i sa puno njih sam ostala dobra. Tu je znači pokojni Matthew Perry s kojim smo i zajedno bili. Sam ja upoznao, to je meni bilo čudno. I koji je bio moj drag prijatelj. Od ovako zanimljivih ljudi mogu reći da mi u najvećem sjećanju možda od svih ljudi koje sam upoznala ostao Nelson Mandela, s kim sam evo imala stvarno čast provesti par nezaboravnih dana i u njegovoj rezidenciji u Južnoj Africi. Znači u to vrijeme su još Andre Agassi i Brooke Shields bili u braku i svi smo zajedno bili tamo i to evo ježim se sad, znači šta je taj čovjek prošao, jednostavno koja je jednostavna osoba kad stojiš kraj njega, znači znoj ti ide ko da imao neku moć posebno. Bilo je zanimljivih situacija, evo moj današnji prijatelj Arnon Milchan koji je inače vlasnik Regency filmske produkcije i osvojio puno Oscara i jedan od prvih filmova mu je bio Pretty Woman, Lijepa žena. On bi me svake godine za rođendan pitao i šta bi ove godine? Ja kažem pa ove godine bi mogla s DiCapriom na večer, ove godine bi mogla. I bio je jedan trenutak, uvijek sa zakašnjenjem jer mi je rođendan u 8. mjesecu. Igrao sam četvrtfinale US Opena protiv Martina Hingis. Noćni meč, a tu večer je bila večera sa DiCapriom u Nobu restoranu, isto restoran od mog dragog prijatelja, njih je par vlasnika i pada kiša, ja čekam, ja govorim organizatoru, ali vi ne razumijete, meni je ovo rođendanski poklon, ja imam večeru s DiCaprio i napokon odkažu meč i ja dođem u onoj teniskoj suknjici, hladno mi je u restoranu, odem do šefa Matsuhitsu u koji koji je sad i suvlasnik Nobu, on mi da svoje neke hlače, na cvjetiće, nemam pojma, 13 brojeva prevelike, ja dolazim DiCaprio, mislim se šta će misliti o meni. I onda evo, prošlo zanimljivo, jer smo se nakon tog vidjeli nekoliko i puta i imamo dosta isto zajedničkih prijatelja, tako da to su ove lijepe stvari i drago mi je. Koliko si imala godina tada? Što neka spika da 20 i nešto. 20 i nešto. 20 i nešto. Ali tu je sve stalo. Tako da i stvarno evo uz Arnona koji je radio možda najveće filmove sam upoznala puno ljudi i sada evo baš se Mija sprema, nadam se da će i Hana sa njom, super, tvoja kod njih malo na internship u LA, u Regency, da malo vide i taj svijet. To bi bilo divno. Evo, stvarno, nismo gotovi i ovaj podcast će mislim malo duže potrajati, jer uvijek kad god su interesantni ljudi ne možemo jednostavno stati, ali sad smo na pola ovog podcasta, otprilike čak preko pola, ali sad ćemo se malo pričati možda o nekim tim estetskim temama i o ljepoti, zato je Iva ovako lepa i tako dalje. Ja sam samo htio najaviti i reći da ako vam se ovo sviđa, lajkajte, subscribeajte, followajte, tu su negdje ti gumbi, pojma nemam. Imamo i te naš Instagram, bit će klipsava, bit ćemo staviti na TikTok naš, imamo Poliklinike Miloš Botox King, mislim se zove,
TikTok klipove jako lijepe stavimo, sve interesantno iz ovog podcasta ćete i tamo moći gledati, ali svakako pratite nas, mislim da se slažete da ovo je jako, jako interesantan i odličan podcast. Pa možda evo prvo pitanje ovog malog estetskog bloka, koji će trajati 10-15 minuta, ovo ćemo kraće, tvoja karijera je puno interesantnija. SPF, znači ono što je veliki problem načina kako zapravo aging se svima nama dešava je sunce. Evo ja moram priznati, ja sam ko mlađi volio stvarno se pržiti na suncu, ja zbog toga i vidim da sam mi sad kako sam ušao u 4., 5. dekadu, da su mi se počele zapravo kožica oko očiju mi počela sam malo puštati, ima malo pigmentacije po licu. Naravno ja tu koristim i krvnu plazmu, i Morpheus, i mikroneedling, i polinukleotide sam nedavno radio, uvijek imam par točkica za snimanje. Ali SPF je, možemo o tim zahvatima malo kasnije i možda o tvojim nekim savjetima, ali SPF, ako sve kremice, evo u našem studiju, zapravo mi smo tu u našoj čekaonici, u našoj prekrasnoj poliklinici, da su razne estetske, zapravo kozmetološke, medicinske kreme i faktor za sunce je jako bitan. Vi kod tenisači ste uvijek na tom suncu, jer mislim mnogi imate zbog toga oštećenja od sunca i mi jesmo u prošlosti, mislim da vrlo uspješno tebi malo i ta neka oštećenja reverzirali s nekim tretmanima. Pa daj mi reci, da li tenisači sad to shvaćaju, da li si svi stavljaju taj faktor, da li su osviješteni? Mislim puno više možda nego u moje vrijeme, a mislim da je i sunce puno opasnije nego možda prije 20 godina. Ono što je još prednost današnjice, znači pogotovo kod cura, one mogu igrati s ovim vajzerima koji su mali šiltovi, a u naše vrijeme su bile one ogromne šilterice sa onim šiltovima gdje kad baciš loptu za servis, ja barem ništa nisam vidjela. Loptu, da. Je, mislim ti staviš kremu, ali na 50 stupnjeva u Australiji ta krema sigurno velikim dijelom ode. Je, i to je veliki problem, ali mislim da su ove generacije jako puno se priča o tome i na turnire dolaze dermatolozi i osvještuju mlade igrače da i imaju preglede par put godišnje, znači stvarno vodi se briga jer baš iz tog razloga što smo mi puno izloženi suncu. Je bilo koji case da neki tenisač imao rak kože? Sad ja da ne znam, moguće da je bilo, ali da kucnemo. Znači pregledati si madeže često, kao što je to isto tu radimo, imamo našu dermatologicu Ivanu Prkačin, koja je bila gost na ovom podcastu, to je bio odličan podcast. Super je, zgodna i sposobna, stvarno jako je dobra. Da mi reci, evo, od estetskih tretmana u prošlosti, koje si probala, šta ti se svidjelo? Mislim da ti sve znaš, jer jedino kod tebe idem. Tako da ako mi nešto zapne, nadoveži se. Pa dobro, znaš da ja volim prirodno. Naravno. I sigurno koji put dođem i kažem joj tu mi je jedna borica više, da li Nikola da neke napravimo, hoćemo malo botoksa i to. Ali mislim da se najviše uvijek držimo nekih hidrofaciala, da smo probali plazme više puta i mislim da je ona super stvar, pošto je i prirodna. Odlično. Pomogni mi još, šta smo još radili, Nikola? Na krvnu plazmu. Krvna plazma je za naše gledatelje koji možda nisu čuli PRGF, Platelets Rich and Growth Factors, gdje mi doslovce vadimo vašu krv. Ide trend prema tome i mi smo tu u poliklinici stvarno poznati po tome, i ne želim da ozvuči kao reklama, ovo je podcast, ali sad je tako skoro ispalo, da mi volimo to raditi prirodno. I ide trend prema tome. Botoks i fileri su dalje broj 1 i broj 2 tretmani, ako hoćeš quick fix, izravnat nos, evo jučer sam izravno puno nosa s grbicom na nosu, jučer je bila klinika prekrasnih usana, pa smo i sestra i ja to već 30 godina tako su lijepe, ali toliko prirodni. Znaš kad je toliko prirodni sa zlatnim rezom i tako dalje, predivni su bili tretmani, ali ne moramo sve raditi s botoksom i filerima, a krvna plazma je nešto što kažem da bi svi trebali raditi. To je tretman gdje mi doslovce vraćamo kožu 10 godina unazad, sva oštećenja od sunca liječimo, pigmentacije se smanju, sjaj se dobiva na koži, ožiljci se smanju. Ako kombiniramo sa mikroneedlingom, skin penis, i to isto mislim. Ne, nisam, ali to smo imali u planu. Znaš šta, kombinirali smo kod tebe skin boostere. To su hialuronski injekcije, to nije filler, ali hialuron kao filler. Sad ću ja prekinut malo, sad osjećam da mi malo boostera treba, ali baš pitanje isto za plazmu. Evo sad jedno, da li je bitno kad se radi? Da li treba biti po zimi ili može bilo kada? Evo, vidiš da... Ozbiljna pitanja. Bravo. Mogu se bilo kad. Ja baš kažem za krvnu plazmu se može bilo kada, jer ona oštećenje od sunca uklanja. Znači, čak pred ljeto je dobro raditi plazmu,
jer ona zapravo skoro štiti od sunca. Mi ćemo manje oštećenje od sunca dobiti ako smo radili tu plazmu, a da ponovim, ako možda već nisam rekao za gledatelje, mi doslovce vadimo našu krv, stavimo posebnu centrifugu. Da. Naša centrifuga je ista koja koristi Real Madrid, interesantno, tako da Ronaldo i Modrić, vjerujem da su u nekoj fazi se kupali u našoj plazmi. Razlika je u tehnologiji, naša vrsta plazme ima najbolje koncentracije faktora rasta i najmanje leukocita za fantastične rezultate. I to je, ako ćeš se prirodno malo pomladiti, ja se sjećam, ti se od sunca imala oštećenje na ovom dijelu i tebi to sad dugoročno puno ali bolje. Pitam radi sebe da li se može prije ljeta, tako da već možemo sljedeći tjedan kad sam tu radimo plazmu. Da, dobro. Može se prije onda ljeta, neće biti podcast, ali ćemo pokazati kako ću izgledati. Da, budemo pokazali. To si radila, mislim da si možda nekakvu mašinu za zatezanje kože radila, da si radila onaj HIFU, to je nešto super što potiče rast kolagena u koži, može tu kožu jako lijepo podignuti. Radila si te nekakve zapravo jako prirodne stvari za tvoju kožu. Da li ima nešto što te smeta na tom licu, nešto što bih htjela sad popraviti? Znači, cijeli život mi je želja imati malo deblju gornju usnicu i tog se uvijek bojim. Znači, ne znam koliko sam tebi puta to spomenula, Nikola i nekako uvijek ostane na tome. Malo su me počele možda smetati ove dublje bore na čelu i oko očiju. Ne previše, ali to je možda nešto gdje bi možda, ajmo reći, mogli staviti malo botoksa ili nešto da mi se ne naprave još dublje, eventualno više radi te prevencije. Ali ti znaš, ja sam uvijek u trenirci, uvijek kažem Nikola šta god da je, samo da je prirodno. Ja sam uvijek za napraviti nešto i mislim da je super što u današnjici imamo takve mogućnosti. Da. I uvijek sam za taj prirodan luk, njegovan luk, a da je, ajmo reći, uz ovako neke stvari sa strane. Zato i jeste tu, Nikola. Dobro, gle, dve stvari. Znači, prvo botoks, spominjala si botoks, apsolutno. Botoks se može napraviti prirodno. On nije toksin, on nije otrov i mi one mikrobotoks doze, evo mogu reći jer Jelena Veljača recimo je pisala čak u svojoj kolumni o tome, ona je oduševljena sa mikrobotoksom, jer to su toliko male doze, to je čak moja posebna jedna metoda gdje je to oko 0,1 jedinica, to je stvarno jako malo jedinica po ubodu. Prevencija je jako bitna kod botoksa, da kad smo relativno čak mladi, kontroverzno ću možda ne čak u 20-ima, ako stavimo tog mikrobotoksa koji je prirodan, to je prirodna bakterija, to je prirodni protein, mi nećemo tu mimiku skroz zalediti, mi nećemo tu mimiku skroz promijeniti, ali ćemo spriječiti bore i malo ih smanjiti i dati taj sjaj. Da. Interesantno, botoks na čelu može dati sjaj, manje masna koža, manje migrena, manje glavobolja. Da, baš evo ja koji ti. Da, glavobolje. Ja sam si stavio botoksa baš od straga u tijeme i nekad se ga stavi malo tu, ali kao što vidimo, moja mimika je normalna i bore su velike. Tu meni isto malo treba, tako da ću 2 u 1. Migrena i... Migrena i to. To ljudi kažu, nisam ja išla na bore, ja sam si išla migrene riješiti. Da, pa je, pa. Mnogo ljudi operiraju nos, pa kažu, nisam ja htjela operirati nos, ja sam samo htjela sinuse. Dobro, svako ima svala, evo mi možemo meni malo i za crticu, malo i za migrenu. Filer usne, to malo boli kad se radi, a stavi se anestezija. Kod mene to neće nikad biti neprirodno, mi kod tebe možemo, ako ćeš htjeti, malo dodati, malo količinu, bit ćeš oduševljena. To ti jedno mogu reći hialuron, malo u gornju. Da. Jako je bitno da je gornja usna 1/3, donja 2/3. Znači da je zapravo donja u sredini duplo veća nego gornja. To je jako bitno, to je taj zlatni rez. Prirodno... Već se sad znojimo, pričajući. Previše onih ona gornja usna koja je prevelika i to previše. Ja ne znam zapravo zašto ti moji kolege tak nekad rade, da bude malo kritičan, jer ta usna mora biti prirodna. Moj muž rekao dolphin lip, samo je uvijek kaže, samo nikad nemoj raditi dolphin lip. Da, jedno kad kažu prvo uđe usna, onda žena u sobu. Pa da, ali dobro, mislim, okej. To je za ljepoti, neke. Ljepoti se, svako ima svoje, naravno, šta je kome lijepo, ali ja mislim da smo i ja i ti ljudi koji vole prirodno. Apsolutno. I mislim da li neka tvoja beauty rutina, da li ti imaš nekakvu beauty rutinu u danu, jutro, na večer? Ono što sam uvela je da se stvarno umivam barem par minuta u jako hladnoj vodi ujutro i vidim da mi to pomaže. Čak se i tuširam zadnje vrijeme barem 1-2 u hladnoj vodi i vidim da mi je za cijelo tijelo to odlično, kao što većina sigurno to zna. Što se tiče moje rutine, tu sam ljena, to ti sigurno i znaš. Moraš. Ali, SPF svako jutro. Evo, sad, nakon ovog ću možda 1-2 kremice, klensam i
Pokušavam hidratacije dosta, pokušavam piti dosta vode, pijem ove eliksire. Mislim, to mi se čini... Da, od Veleka, to mi se čini dosta dobro. Pokušam staviti jednom tjedno neku masku na lice, ali sigurno bi mogla puno više poraditi na svemu tome. Mislim, mi radimo da budemo mladi izvana, kao što znaš, i na našem TAMS kongresu na kojem se dogovaramo da dođeš ove godine i možda u nekakvom još jačem izdanju, ali mi pričamo o tom longevity, da duže živimo. Naravno, ako smo mladi iznutra, bit ćemo mladi izvana. I jedna od najbitnijih stvari je naš mikrobiom i naša prehrana. Da li paziš na prehranu? Da li imaš neku rigoroznu prehranu? Da li su neke stvari koje jedeš više, manje? Pa jedem zdravo. Znači tu pazim i dam si oduška, živim u Italiji, sigurno si priuštim dobru picu, dobru pastu, ali svakodnevnica mi se sastoji od puno salata, puno povrća, kuhanih stvari, znači od mesa koji jedem, to je uglavnom neka piletina, puretina, minimalno crvenog mesa, što više ribe, znači losos, brokule su mi, već me prijateljice zezaju, pretvorit ćeš se u brokulu, skoro svaki dan, jako zdravo. Tako da jedem zdravo, uzimam neke vitamine, svakodnevno, ne znam, D, C, omegu, znači to stvarno pazim da je redovno. Zapravo sam neredovitija sa kremama i sa tim stvarima, što ću krenuti i krećem i stalno krećem. Kaj sam htio pitat, ali ne uzimaš ove neke suplemente koje mi tu držimo, ove NAD+, ne, ali znaš, pričali smo spermidin. I spremam se krenuti s tim i ti si mi puno o tome govorio i ja sad tako isto puno ljudima, kao kontaktirajte Nikolu i pričajte o tome i mislim da je to budućnost i ja stvarno vjerujem, ako sad krenemo paziti na naše zdravlje, da ćemo dugo moći živjeti dobro. Sigurno je kasno u 80-ima reći sad bi ja bio zdrav i trčao. Ali ako sad krenemo paziti kako živimo, da li se dovoljno krećemo, da li zdravo jedemo, ja vjerujem sa svim što donosi budućnost da ćemo stvarno 100 živjeti ko 50, 60. Pa da, tako se priča, to zvuči kao naučna fantastika, ali na ovom podcastu smo već ovu temu prošli par puta u prošlosti. U Silicijskoj dolini se sad ulažu ogromni novci u longevity, Jeff Bezos navodno ulaže ogromne novce u to i istraživanja sad pokazuju da se sad štakore može pomladiti za 70 godina. Slijepi sjedi štakori postaju mladi i koji dobro vidi i koji trče. A kažu da su oni najsličniji zapravo slični nama. Su nam. I kreću studije na ljudima uskoro i pokazuju se tim nekim novim inovativnim, ne samo tim suplementima, tretmanima na našim matičnim stanicama ćemo moći reverzirati jer se zapravo počelo razmišljati da je starost bolest. Mi do nedavno smo jednostavno psihološki smo takvi da smo tu, mi ćemo umrijeti, to je normalno. Zapravo sada se moderna medicina shvatila da zapravo nije normalno samo tako umrijeti, tako da vjerujem da ćemo, bitno je zdravo, ljudi koji se gledaju misle da će to se vidjeti neki doktor Mengele, priča ne, mi ćemo biti samo zdravi, bit će manje bolesti, a kako svi doma već sad odmah mogu krenuti, velika dokazivanja, David Sinclair na Harvardu uvijek o tome priča, da samo bolja prehrana, sport, da smo mršavi, da spuštamo šećer u krvotoku i tako dalje, ne pušimo i tako dalje, 15 godina ćemo duže živjeti u prosjeku. Sigurno. Odmah u startu. Pa mislim, evo već kad gledaš po koži, mislim, ja nisam pušač i nikad nisam pušila, ali isto imam prijatelje koji puše i stvarno vidi se razlika velika u koži. Znači, svim pušačima prestanite pušiti. Bravo, Iva. Imaju onu sivu kožu, tako? Da. Sivu kožu i čujem se u glasu. Da. A ti izgledaš fantastično, ja moram priznat. Nismo dugo nikakve ne, stvarno, i mršava si, znači očito... Ne, stvarno vježbam svaki dan. Živit ćeš barem do 150. Nikola. Dajte mi skoro smo pri kraju. Vježbam svakodnevno, trudim se. Nije to toliko tenisa, ali pokušavam svaki dan odraditi neki sport. Da li je to i hodanja puno, da li je to neki pilates. Uglavnom s YouTube-a skidam stvari kako se taj dan osjećam. Da li je to više mišićna masa, da li je to... A s YouTube-a se skidaš? Da, i doma većinu tog odradim. Imam si svoje utege, svoje sve što mi treba i nema dana da nešto ne napravim. Vidi se. Dobro, znaš sad kad još mi tebe sljedeći tjedan uredimo. Dobro, daj nam reci, skoro smo na kraju ovog podcasta koji je na kraju dugačak, jedan od rekordnih, ja mislim. Neki savjet za sve tamo vani, neko ko želi biti top sportaš,
I daj nam drugi neke inspirativne riječi, neki savjet općenito o životu i kako dobro izgledati i dugo živjeti. Pa evo, u zdravom tijelu je zdrav duh, kako se znalo reći, i stvarno to je. Znači, što se tiče sporta, mislim da je prvo najveća želja, volja i ljubav prema sportu, i sve što je išlo u smjeru da roditelji na silu rade nije dobro završilo. Znači, roditeljima i djeci bi savjetovala, slušajte svoju djecu, djeci sky is the limit, znači sve svoje želje, sve moguće, i imajte to u glavi. Što se tiče sveg ostalog, mislim da je, što smo i rekli, zdrav život, zdrava prehrana, puno kretanja, pazit na kile, i mislim da ako sve to ljudi budu radili, da nema kraja. Onda će svi zdravi biti i svi će osvojiti Grand Slam. Daj Bože, evo ga. Ja to želim stvarno, evo, ovoj mojoj generaciji koju pratim, i od Done i od ovih svih cura. Pa evo mi za našom zajedničkom velikom prijateljicom Donom za kraj možda će biti drago. Da li će Dona osvojiti Grand Slam? Ja imam vjere u nju. Naravno, uvijek se treba posložiti par stvari, ali dugo je već u vrhu tenisa, i kad neko kaže 20, 30, mislim, biti u tom vrhu tenisa godina koliko je ona je ogromna stvar, jer tenis igra tisuće i tisuće ljudi na svijetu i svi žele biti u vrhu, i ja vjerujem u Donu, i sad dolazi njen dio sezone, još malo je zemlja, ali onda dolazi trava koju ona najviše voli, i ja joj želim taj Wimbledon. Ja isto, što naši gledatelji znaju, dođe kod nas u polikliniku i radi baš te neke krvne plazme, i to ona to često stavi onda na svoj Instagram. Evo, i krvna plazma, nju znaju malo ozljede. I ona radi dosta i krvnu plazmu i za ozljede. Da, tako da ja vjerujem, evo ja ću sad napraviti prediction, da će u iduće 2 godine ona osvojiti Wimbledon. Ja vjerujem, i onda ćemo opet slaviti. I onda nisi više jedina. Ja želim to, ja stvarno želim, i znam koja su odricanja, i puno tog prolazim i sa njom i sa ostalim curama. Evo, momentalno Petra Martić isto vuče povredu ramena i svaki iz tjedna u tjedan turnir otkazuje, nažalost, i nadam se da će uspjeti odigrati sljedeći tjedan, ali ljudi ne shvaćaju koliko je to teško i mentalno i koliko je odricanja, tako da ja svakom igraču želim da osvoji maksimum koji je u njegovoj moći. Hvala Iva, predivan podcast, jedan od najboljih ikada, ako ne najbolji. I to svima kažem, ne kažem. Baš mi je bilo zadovoljstvo i baš mi je ugodno bilo s tobom pričati. U novom ruhu naše druge sezone i evo, i kako si možda i rekao, nećemo puno otkrivati, ali evo, nadam se da ćemo uspjeti nešto i zajedno ubrzo raditi. Na TAMS kongresu, naš estetski kongres o kojem smo pričali, Iva će nam doći, ja mislim, ove godine tamo, i planiramo neki surprise o kojem ne smijemo za sad pričati, gdje će Iva čak možda biti involvirana na samom kongresu. Napravit ćemo totalni makeover sa 15 ampula filera. Tak nećemo. Imamo nešto puno bolje. Nešto puno bolje. I tako da stvarno vam hvala što ste opet bili s nama. Lajkajte nas, followajte, pratite ovaj podcast koji će biti na TikToku i svugdje negdje. Biće još puno odličnih gosti, morat će nam Iva opet doći. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vam puno.